why stop nonsense Hey, stop nonsense se letsa nonsense ke tsone di nonsense tsa gore matlakala ka se wele ka tlhela a iloela ka tlhela mo leng gore ka rata ntho e bolela le sona stop nonsense se it's not a problem okay sharp no was ne and then a utlwane le nna ha tsa ntlo ka di cool ne ha fetsa sona ha le bota le ko khoneng kwa o nyoko phunya mbobo ro metsi tsene ko nna a khono tsena a fetele ko nna ene ka mo wena utlwane le nna so ebe nna ke thiba ka samente mo le boteng la hao so o ira la mo ene kana he ke phunya mo le ke phunya gore metsi a feta through and a tsamaya a ye ko gongwe e seng gore ke tlisa metsi ko jarateng ya gago bona jarata ha ke mo tshwantseng go fete metsi because of le nna metsi a le ha tlo feletsa tsene mo quantity engwe ya ona a tswa a le ko ke nature a tswa le go tlofo a mang a tla a ntse a feta a tla go di jarateng tse dingwe so wena tshwantse ka bula a feta ko wena a feta a tsamaya a feletsa a le go kae ko dinokeng on the right places bolela mona nako ngwa feta nna ko jarateng ya because of jarata how maybe I say